So, heno, be fyddai'n neud ydy just ymlacio chi ychydig gyda just mynd mewn i'r anadl cyn mynd mewn i bath sain. Ac wedyn fyddwch chi'n clywed y sain a yn ganol o fydd na tawelwch, so fyddai'n stopio'r sain a fyddwch chi yn gallu just ymlacio yn y tawelwch a wedyn fyddai'n dechrau'r sain yn ôl a dod â chi nôl mewn i gorffen y sesiwn. A wedyn fyddai'n gallu just siarad chydig bach yn diwedd i wneud siŵr dych chi gyd yma yn y stafell efo fi a neu yn cysgu'n drwm. Mae sain yn really pwerus ac dyn ni wedi gael ei wneud allan. Mae bob peth yn y byd yma yn y bydysawd yn dirgryniad a mae'n cyrff ni yn dirgrynu mewn wahanol nodau a tonau a rhythm. A weithiau pam dyn ni ddim cweit mewn harmoni, dyn ni yn delio gyda lot fawr o bethau sydd yn mynd mlaen yn y byd, yn ein bywydau ni, dyn ni'n mynd yn stressed. A weithiau mae nodau ni'n mynd allan o ddiw. So, be ydy sain, bath sain, ydy dod â chi nôl mewn i harmoni. Mor gymaint a dych chi'n cael ei gadael o i dod mewn i harmoni, os mae hwnna'n gwneud synwyr. Weithiau mae rhai pobl yn teimlo'r sain yn mynd trwy'r cyrff nhw, a weithiau maen nhw'n gweld lliwiau, weithiau dyn nhw'n gweld ddim byd o gwbl ond wedi ymlacio. Weithiau maen nhw'n cael ychydig bach o boen, os mae gen nhw poen yn eu cyrff nhw, poen yng pen-glin neu beth bynnag. Mae'r sain yn targedu'r poen ac yn trio ymlacio'r poen. So weithiau mae'r poen yn ehangu, yn mynd yn fwy cyn mynd yn well. Ond just rhai o bethau i chi falle bod yn ymwybodol o be falle sy'n gallu digwydd yn bath sain. So dwi'n gweld lot fawr ohonoch chi ar y bath sain, ar yr golau fwan. So dwi'n isio gwario lot fawr amser yn siarad. Be dwi eisiau chi wneud wan ydy just eistedd neu gorwedd mewn lle sydd yn cyfforddus i chi. Lovely. Teimlo'r egni mynd trwy fo. A dwi eisiau chi anadlu'n ddwfn. Anadlwch i fewn ac allan. Gad yr anadl yna mynd i bob darn o'ch cyrff chi. Anadlwch mewn ac allan. Ymlaciwch yn ddyfnach. Anadlwch i mewn ac allan. Rwan, dwi'n gofyn i chi meddwl am y gair cariad. Gadael y gair cariad mynd yn ddwfn yn yr anadl, a mae'r anadl yn mynd
i bob rhan o'ch corff chi. Anadlwch mewn y cariad. Anadlwch allan y cariad. Anadlwch mewn yr cariad. Anadlwch allan y cariad. Mynd nôl i'r anadl dych chi yn defnyddio bob dydd, ond gyda'r gair cariad yn yr anadl. Ac ymlaciwch yn llwyr a gadael yr nodau, y rhythmau, y llais, y gongs, mynd â chi yn ddyfnach mewn i'r ymlaciad, mewn i'r hollol llonyddwch. A gwrandewch gyda bob darn o'ch corff chi.
Nawr yn ara 10. Byddwch yn ymwybodol o'ch corff, eich pen, eich gwddf, eich ysgwyddau, eich breichiau, dwylo, eich brest, stumog, eich cefn, eich gliniau, coesau, pengliniau, eich traed. Teimlo bob darn o'ch corff. Teimlo eich traed yn suddo mewn i'r ddaear. A bod cariad y ddaear yn dal chi. Ac yn edrych ar ôl chi. Ac yn rhoi egni i chi. Dych chi'r nefoedd, a mi ydych chi'r ddaear. Dych chi'r dran o'r ddau. Anadlwch y cariad unwaith eto i bob darn o'ch corff. I mewn ac allan. Mewn ac allan. Anadlwch y cariad yna mewn i'ch calonnau chi. Yn teimlo eich calon yn agor ac yn llenwi ac yn cynhesu efo'r cariad. Nawr dechrau symud eich bysedd. Symud eich bodi'ch traed.
Ac hefyd agor eich llygaid. Bod yn ymwybodol o'r ystafell sydd o gwmpas bob peth sydd o'ch gwmpas chi. Ac ar adeg, jyst eistedd i fyny. A pam dych chi'n barod, dych chi'n gallu jyst rhoi thumbs up i wneud siŵr dych chi'n nôl yn yr ystafell efo fi.